Rau tiag. Tiag ntxiv, tiag ntxiv. น้ำเงินนี่เข้าแล้วไม่แล้วเนาะ แต่บอออกอาวุธ กรรมการจ้องแล้ว Tsom kom nyab ncab. Tsis rau li puas yog? Rau tiag. Tsom tiag, tsom kom ncaj mas. ນັກກິລາຕ້ອງອອກໃຫ້ແຮງເນາະ ອອກບໍ່ແຮງນີ້ ໂອ້ ຫ້ອງມາເຕືອນເພື່ອນທີໜຶ່ງເນາະ ຢ່າໃຫ້ມີເພື່ອນທີສອງເນາະ ນັອກໄດ້ນັອກໄປເລີຍມວຍເນາະ ບໍ່ຕ້ອງອອກມື ເອົາ ມາ ມາ. Tsis rau li puas yog? ໂອ້ ແດງມັດເຂົ້າໜ້າ ໂອ້ ເລີ່ມລົງເລີຍເນາະ ເອົາ Yus lug poob tiag. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ Cov laiv lug tiag. Keej tshaj, keej tshaj. Laiv kev lug tiag. Tej ntxiv. Keej tiag tiag. Tsis lub ntxiv tso, them tso. Lub ntxiv tua tso. Tua ntxiv, tua ntxiv. Ua, tua saum ntuj xwb.